Ep. Kōnnaan. Okay, eñin ej ña, eñin Mary. Class senior. Secretary ñan senior im secretary ñan. Okay. Kain in ke ej raan in, raan in ta in? Raan in Wōnje. Taije, ejjab. Raan in Taije 23 raan rainin. Ilo January 23, 2023. Im ḷaddik wōj, jikuuḷ mej. Class of 2009, peace out. Juon iaan ḷaddik ro me raar bar kure ñan jikuuḷ in. Kar president an 11. Ke ear 11 ilo Calvary ear president. Ejiṃwe ke? Ekwe ledik ej vice president an freshman. Ledik in eḷap an kate kōn class eṇ an, eḷap ijo kuṇaan. A iban ṇa wōṇāān. Ledik wōj, jillọk ije Arbella. Ej juon iaan police woman ro an SPC. Ekwe power forward an Calvary School e. Jujen. Jujen Silk, ak Ḷōkarwaan. Ekwe liṃa im ḷōṃa. Kōnnaan kein reiiet wōt. Men kein wōt.